Salawat, khamsa salawat, khamsa. Waqutuuji jowi. Man hafaza alayhinna kana lahu nurun wa burhanun yawmal qiyama. Man lam yuhafiz alayha lam yakun lahu nurun wala burhanun, hushira yawmal qiyamati ma'a Fir'awna wa Hamana wa Qaruna wa Ubayya ibnu Khalafin min kibari sanadidu al-kafara, yub'as ma'a haula. On neɗɗo mo juulata, ko ɓee ɗoo o immindinoyte si o maayi o tuubaali. Amma si o tuubi, Allah subhanahu wa ta'ala yaafoo mo. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Ɗun ɗoo ko Allah daali. Ko goɗɗo waɗi bakkaat o yo tuubu, so o tuubi ɗoo yo ɗeɗɗere mayde arande mo, ɗoo yo yi'ude malakul mawti. Oh, malakul mawti. Rabbi lawla akhartani ila ajalin. La, la, la. Kala accuɗo haa sutii malakul mawti, o inni yo Allah newnan mo, o yilto, o juula wo, la. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Hiɗen duwaa juulugol. Hay si ɓe yaltinte ka golle. Hay si ɓe yaltinte ka golle, khamsa salawatin. A nanaali ko Allah daali, "Ara'ayta alladhi yukadhibu biddin, fadhalika alladhi yadu'ul yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin." Allah daali honɗum? Fawaylun lil musallin. Limaza? Alladhina hum an salatihim sahun. Ha? Premier problème maɓɓe on, ko ɓe juulataano. Watti ɗon, ko yiingo ɓe juulirayno. Wallahi, musiɓɓe julɓe, maloore men nden fof ko si en juuli. Wallahi, summa wallahi, kala e men welsindiiɗo e ndee julde, haray o naji, haray o perdi. Si ɗa ka golle, an o debbo mooroowo mees, naɓor jilbaabu maa on. Si leere juulugol yonii, accitu ɗon hoore amerikerru ndun, haa yahaa jonnitaa Alla jonnuɗo ma gite ɗiɗi, jonnu ma noppi. Huwa allazi ansa'akum wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Kan Alla jonnu ma gite ɗiɗi. Ko hombo yiɗon hannde Amerik, Amerik mum bunɗo no moora? On yi'i bunɗo mooroowo? On yi'i bunɗo yeeyoowo nduggu? Ina ɗo haray o yeeya haa o yeeya cokko. Onon yeeyooɓe nduggu ɓen Europe. Onon yeeyooɓe dorogu ɓen Europe. On yi'i haa hannde bunɗo yeeyoowo nduggu? Ɗa ɗum o yeeya ɗon haa o yeeya cokko. Hara o marsini. An o ittoowo poomu, maa gollanoowo goɗɗo, maa golloowo ka baar, maa feƴƴinooɓe beere ɓen, maa onon gollooɓe ɓen, yahugol danko yummira hoy, keefeera hoy, koy waɗa kaka, fompanon ɓe kakaaji maɓɓe ɗin. Julɗo duwaaka fompande kaka keefeero, hay si ko gorko. No harmani debbo julɗo nde o wirtata ɓanndu makko ndun e yeeso debbo keefeero. Itti non e sikka an a debbo, hiɗa tiggii, hiɗa yaade ka yummira hoy, kiikala hoy, porto hoy, loota koy, saƴƴa koy, waɗana koy kuus, yi'a awra maɓɓe. Fii honɗun? Fii dola. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo Allah yaafo en. Enen wonɓe leyɗe porto fof, wallahi, hiɗen woni e grand danger. Hiɗen woni e grand danger e en annda. Hiɗen wondi non e ɓeynguureeji men ɗin gaagoy. Ko toriɗen Allah, yo Allah yaafo en. Si wonaa ɗum, haray c'est grave pour nous. A yi'a ɗo debbo tiggiiɗo, ka o gollata ɗon, o saƴƴay porto, ittanay ɓe kuus, wonaa ko golle ɗen woni ko kaani, ko woni ko lislaamu woni jaɓaaka debbo julɗo yi'a awra gorko keefeero, hay si ko mo duuɓi 100. Hay si ko mo duuɓi 100. Maa ɗun an a gorko yaha loota yummira porto. Sansanaaɓe kuusu, wa sansanoowo boobo penu kuusu. Fii dola, maa fii euro. Honto diina men kan woni? Honto diina men kan woni, musiɓɓe? Hiɗa jooɗii ka golle maa, a haccitaaka e waqtu Alla on. Hiɗa respecti heure ji portoojo on, kono a respecta waqtu Alla on. Hiɗa respecti golle portoojo on, a respecta Alla jonnuɗo ma gite ɗiɗi, jonnu ma, alam naj'al lahu aynayni wa lisanan wa safatayni wa hadaynahu najdayni. Ko mo jonnu ma ɗen gite ɗiɗi? Allah subhanahu wa ta'ala. Tuuben, musiɓɓe. Alla ko jon yurmeende, kono kadi en yejjutu dey. Inna Allaha shadidul iqab. Dette Alla ɗen no muusi de. Laakhira lannataa de. Laakhira nawyataake de. Naatoyo yiite jahannama o, haray o heɓi problème. Neene ma dandataama, baaba ma dandataama, avocat dandataama, ministre dandataama, président dandataama, malaa'ika dandataama, annabi dandataama. Ko Alla tun e yurmeende makko nden waaw ma yaltinde tun. Hay gooto men waawataa supportude yiite jahannama. Ɗii miliyonji ɗi mooɓeten accen ɗoo, ko ɗi geren juulen. Si waktu juulugol yonii, naɓor dolokun maa kun maa salligoɗaa, suuɗoɗaa, yahaa juulaa waktu Alla on. Juulu yaa ukhti. Juulu yaa akhi. Wallaahi, Nelaaɗo maaki ko Alla attotoo en lanndaade yawmal qiyaama e golleeji men ɗin ko julde nden. Way wa accident. Si junngo goɗɗo taƴii, himo huutoree. Si koyngal goɗɗo taƴii, himo huutoree. Kono wowlanee lan billaahi alaykum. Si hoore goɗɗo taƴii, yalli on ɗon portoojo on huutoray mo? Laa wallah. Gooto huutortaa. Awa ko non julde nden wa'i. Si a wonii ɗoo a juulaali, a jokkii koy euro hoy e oo dola, haa malakul mawti juhii ma, weddintinii ma, wallaahi a ninsoyay yawmal qiyaama, tawa nden ñande ninse nafataa. Yo Alla dandan, dandan. Kono non conndi daɗii woo si ndi haɓɓi.